Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taukei folofola. Kole muʻa ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻave atu ʻa e talitali lelei ki he tokotaha kotoa pē ʻoku angamaheni ʻi he meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he ope ʻi he uike kotoa pē. Ka ʻi he houa ni, ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke talitali ʻa e siʻisiʻi ʻi he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻEletā Manase Moala, ʻoku fakakaungātāmaki ʻi he kāingalotu ʻo e Siasi Tonga, LA, ʻAhofitu LA. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe, ʻEletā, ke talitali koe ʻi he houa ni. Neongo pē ʻoku foʻou mahalo kia moutolu ʻema kau fakataha, ko e fuofua taimi eni kuo ʻio ai ʻEletā ke ma ako folofola ʻi he ope. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au, ʻikai ke ngata pē ko ʻEletā ko e fungavaka, ko e taha eni ʻeku kau faiako ʻi he taimi naʻa ku kei ako ʻi he Kolisi Piula. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa mavahe kiate koe, ʻEletā, tauange ke hoko hoʻo fakatalanoa ʻe fai ʻi he houa ni, ʻi he folofola, ko e tāpuaki ia kiate au, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻe meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he ope. Kimuʻa pē ke ta hoko atu, kātaki pē ʻEletā fai mai haʻata lotu, pea ta toki hoko atu. Mālō. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻofa ʻoku ʻi he langi, ʻoku mau fakafetaʻi he houa fakakoloa ko eni, he kuo ke talaʻofa mai te ke ʻiate kimautolu ʻi ha taimi pē, ʻi ha potu pē. Kau muʻa ʻi he kinautolu ʻoku mau kau fakataha pea mei he ope, pea tuku pē hoʻo talaʻofa ke nofo loto ʻiate kimautolu. Ko e meʻa siʻi mo e meʻa lahi te mau fai ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona, te ke hanga ʻo faitāpuekina kimautolu. Hifo mai ā pea tau kau fakataha mo koe ʻi he houa fakakoloa ko eni, mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono tolu foki eni. God's call to mission. Pe ko e ui ʻa e ʻEiki ke tau kau atu ki he misiona kuo ne hanga ʻo tuku mai kiate kitautolu. Talateu e lēsoni, toʻo ia mei he tohi ʻa Ngāue vahe 1, pea mo e veesi hono 8. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema, mo Siutea kotoa pē, mo Samēlia, pea ki he ngatangataʻanga ʻo māmani. Ko e uho pe ko e fakakaukau ʻo e lēsoni ko eni, ʻoku malava ʻe he ʻOtua, ko e fakakaukau eni, ʻo toʻo koe pe toʻo au mei he feituʻu ʻoku ta angamaheni ki ai, ʻo ʻave kitaua ke ta ngāueʻi ha feituʻu ʻoku ʻikai ke ta feʻautaki ki ai. Ha feituʻu ʻoku ʻikai ke ta lata ai. Ha feituʻu ʻoku ʻikai ke ta fie feohi ai. ʻOku hanga he lēsoni ko eni ʻo fakamanatu mai kiate koe pea mo au, ko hota fatongia ke ta tala e kosipeli, tatau ai pē feituʻu, tatau ai pē faʻahinga kakai, tatau ai pē pe ko e hā e palopalema ʻoku te fehangahangai mo ia. Ko e ui ke tala ʻa e kosipeli māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Hoko atu, ʻe toki hanga he ʻEletā pea mo e toenga atu e ngaahi ʻaho ko eni ʻo veteveteki atu ʻa e fakakaukau ko ia. ʻA Sunday, moving beyond our comfort zone. Ko e mavahe mei he feituʻu ʻoku te angamaheni pea te lata ai ʻi he tala ʻo e pōpoaki. Kātaki ʻEletā. Talanoa mai angē ki he hanga he ʻOtua ʻo fakafepakiʻi ʻa e kakai ʻi heʻenau langa ʻa e taua ʻo Pēpeli. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e taha eni ha ʻulu ʻoku mahuʻinga ʻi hono ʻa e Sunday, ʻalu ki kō atu mei hotau ʻātakai fiemālie. Pea kuo ne hanga ʻo fakahoʻata mai ʻo hangē ko e veesi tefito kuo ke hanga ʻo ʻomai. ʻA e fakaʻamu pea mo e loto e ʻOtua kiate koe pea mo au, ke ta ʻalu atu pea fai ʻa ʻene ngāue fakamisinale. Ko e loto ia e ʻOtua meia kitautolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻa e ʻOtua he taimi ʻoku tau nofonofo pē ʻi he fiemālie, ʻi he fāmili, ʻi he siasi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku sio mai e ʻOtua ʻoku ne ʻafio. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi ʻeta fononga, ē? Pea ʻoku ne ʻiloʻi leva e tofa hala naʻa ne fai ʻa e ngāue kuo ne hanga ʻo tā mai kiate koe pea mo au ke ta fai. Ko eni ʻa e meʻa ʻe maʻu ai hota tāpuaki. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku fiemaʻu ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fakamamafa mai ki ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻafioʻi lelei taha maʻa koe pea mo au. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai pea ʻi he taimi lahi, ʻoku ne hanga ʻo fakatupulekina e siokita heʻeta moʻui. ʻE ta loto pē ke ta nofo pē ta kiʻi fāmili ʻo langa pē. Siasi ko ē te nofo ai ʻo taʻu ʻe 20 te tau langa pē, fakalahi e fale, fai e ngaahi meʻa ko ē. Fakatupulekina e loto kita ʻi he moʻui. Pea ʻi he talanoa ko eni ʻoku ne toe hanga ʻo ʻomai ʻi he tohi ko ia Sēnesi vahe 11 veesi 2 ki he 9, ʻoku ne ʻomai e talanoa ko e taua ʻo Pēpeli. Ke ta sio ange ki he ʻuhinga ʻa e ʻOtua, pea mo e tāpuaki mo e lelei ʻoku ne fakaʻamu ke ta maʻu. Pea ʻi he veesi 4 ʻoku tala mai ko e fakahoʻata ʻene moʻui ʻa e kakai. Pea naʻa nau pehē, vakai ke tau langa moʻo tautolu ha kolo mo e fale māʻolunga, kae aʻu hono tuʻa fale ki langi, pea tau fakaongoongoa ʻa hotau hingoa. Kiʻi ngata pē ia e veesi 4. Tau langa ki he māʻolunga taha. Ko hono hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga ke nau hanga ʻo fakaongoongoa, ongoongoa honau hingoa. Hiki honau hingoa ki ʻolunga. Hā nai hono tokolahi e kakai ʻoku nau maʻu ʻa e paʻanga ʻoku nau pisinisi? Hā nai tokolahi e kau star ʻeti faiva? Hā nai ha tokolahi e kau ngāue māʻolunga he puleʻanga? Hā nai hono tokolahi e kau faiako? Hā nai hono tokolahi e kau faifekau? Nau nofo ʻaki e taumuʻa ko eni ke hiki ʻaki honau hingoa. ʻA ia naʻe ʻuhinga pehē ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi ʻoku tau nofo ai he souni ʻo e fiemālie, kuo kamata leva ke langa hake pē ʻi hota loto, fakafoʻituitui pea haʻu hoko ia ko e siasi, hoko ia ko e taumuʻa ia e fāmili, ʻe langa ke ʻiloa hota hingoa. Ka ko hono fakafou ʻoku tala mai he tohi ko ia Tangata Malanga vahe 2 pea mo e veesi 11. Pea naʻa ku toki mamata ki he ngāue ʻa hoku nima, mo e ngāue naʻa ku ongosia ʻi hono fai, pea vakai ko e vaʻinga ia kotoa pē, mo e fakamamahi ki he laumālie. Ka ʻoku ʻikai hano ʻaonga ʻi he lalo langi laʻā. ʻOku ke tā ko eni ʻa e meʻa ʻoku ne hanga ʻo tala mai kia kitautolu. Tā naʻe ʻuhinga pehē ʻa e ʻOtua ke tau ʻalu atu, he ko hono ʻuhinga ko ʻetau nofo pē ʻia tautolu te tau fakatupunga ʻa e loto ʻa e kita. Taha ia e ʻuhinga ʻoku tala mai he veesi, tala mai naʻa nau langa e fale, ko hono ʻuhinga ke hiki hake honau hingoa. Pea ko eni, ʻi he ikuʻanga, tala mai ko e vaʻinga kotoa e meʻa ko ia. ʻI he taimi ʻoku ta hanga ʻo toʻo ʻa e ʻOtua mei he palani ʻo e ngāue ʻeta fononga ʻoku fai. Pea hoko atu ʻa e veesi, pea telia naʻa fakamovetevete ʻa kitautolu ki he funga ʻo māmani kotoa. Fakakaukau eni ʻa e kakai. Ko hono ʻuhinga ʻe kapau ʻe ʻikai ke langa e fale, tau langa e fale, ʻa ia ʻe hoko ia ko e fale lotu. Ke nau haʻu, ke nau nofo faaitaha ai, ʻo naʻa nau toe mavahe nautolu ke nau ʻalu ki ha toe feituʻu. Ko ia. Pea ko e taha ia e fakakaukau ʻoku hangē he veesi ʻoku ʻomai kia kitautolu. ʻAfio hifo ʻa e ʻOtua, ʻi he taimi naʻa ne hāʻele hifo ai, ke ne vakai meʻa ʻe ua, ki he kakai, pea ʻikai ke ngata ai, ko e langa ʻoku nau fai. ʻOsi ʻafioʻi pē he ʻOtua ʻa e ngaahi ʻuhinga. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ʻi he moʻui fakatupulekina ko ia e fakamovetevete ko ia e moʻui. ʻOku ʻikai ke tau saiʻia ai, ē? Tau saiʻia pē he nofo ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻosi nonga. ʻOku ou tokoni atu kia koe, ke tokoni mai kiate au. Ke malanga mai kiate au, ʻoku ou malanga atu kia koe. Ka ta hangē ʻo sio e fua vai ʻeta moʻui ʻi loto pē ʻia taua. Kae ngalo ange ʻia taua ia e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke tau mavahe atu. Pea ko e taha ia e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate au ke u hanga ʻo ako ʻe Toketā ʻi he lēsoni ko eni ke mahino kiate au, ʻi he tuʻunga ʻo e moʻui pea hangē he ʻOtua pea ne foki mai, ʻene hāʻele mai pea ko e meʻa pē naʻa ne taumuʻa ke fai, ko ʻene hanga ʻo fakamoveteʻi kinautolu. Pea nau takitaha e lea, kuo fakalea, ʻikai ke nau toe femahinoʻaki, ʻikai ke malava toe langa e fale, ka kuo nau ʻalu fakamatakali he faʻahinga lea ʻoku nau fai, veteki he ʻOtua kinautolu, ʻikai leva ke tatau pea mo e meʻa naʻa nau fakakaukau ki ai. Mālō Toketā. Mālō lahi. ʻOku ou mālieʻia ʻa e ʻuhinga naʻe fakatalanoa mai ki ai. ʻA e ʻuhinga naʻe nofo fakataha e kakai. Pea ʻikai te tau langa moʻotautolu ha kolo mo e fale māʻolunga, kae aʻu hono tuʻa fale ki langi. Mālie. ʻI he taimi te nofo ʻo fakakaukau ki heʻetau ngāue ʻoku fai he māmani ko eni, ʻoku mātea pē. Ē? Ko hoʻo ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻo langi, pe ko hoʻo ngāueʻi hoʻo puleʻanga. Ua pē. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku ou nofo ai ʻo fakakaukau ko eni, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au ʻEletā heʻeku fakatalanoa, ko e foʻi lea ko eni ko e priority. Fē meʻa ʻoku muʻomuʻa. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kovi ia ʻa e ngāue mālohi he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke muʻomuʻa. Ē? Lele manatu ki he tohi ko ē ʻa Hakeai, vahe 1 veesi 5 ki he 7. Manatuʻi pē taimi naʻe foki mai ai ʻa e fānau ʻo ʻIsileli pea mei Pāpilone. Ko e taimi ko ē naʻa nau foki mai mei Pāpilone pea mo ʻenau aʻu mai ki Selusalema, naʻa nau nofo nautolu ia ʻo takitaha tokanga ke langa honau fale, tokanga ke tō ʻenau ngoue vaine. Ē, pea tō ai ʻa e lea ʻa e ʻOtua ki he palōfita ke lea ki he kakai. Pea te u lau atu veesi 5 ki he veesi 7, vahe 1 ʻo e tohi ʻa Hakeai. Pea ko ia ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, fakakaukau ki homou ngaahi ʻaluʻanga. Kuo lahi hoʻomou tūtuuʻi, kae siʻi ʻa e utu. ʻOku mou kai, ka ʻikai ke mou mākona. ʻOku mou inu, ka ʻikai te mou fiu ʻi he inu. ʻOku mou fakakofuʻi ʻa kimoutolu, ka ʻoku ʻikai ha taha ʻoku māfana. Pea ko ia ʻoku mou maʻu totongi, ka ʻoku mou maʻu totongi ke ʻave ia ki he kato ʻoku ava. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, fakakaukau ki homou ngaahi ʻaluʻanga. Ē? ʻOku ʻi ai e ngāue ʻoku muʻomuʻa. ʻOku faʻa ngalo maʻu pē ia tautolu. ʻOku ʻi ai e misiona ʻoku muʻomuʻa. ʻOku muʻomuʻa ia ʻi he misiona ʻa tautolu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga atu au ia ke tau tokanga ki he tafataha pē ki hē kae tukuange, ʻe ʻikai. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoaʻi ai e misiona, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ʻoku fakamuʻomuʻa ʻi he misiona. Ko e hā ia? Ko e misiona ʻa e ʻEiki. Ko e hā? Ko e tala ʻa e kosipeli. Fokotuʻu atu kiate koe ʻa e fakakaukau toʻo mei he tohi ko Sione vahe 6 pea mo e veesi hono 27. ʻOua ʻe ngāue ki he meʻakai ʻoku ʻauhā, ka ki he meʻakai ʻoku tolonga ki he moʻui taʻengata. ʻOua ʻe mole ʻa e ivi ʻi he fakasio ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi melie ʻo e moʻui ko eni, he ʻosi ange ngaahi lelei mo e ngaahi melie ʻo e moʻui ko eni, ʻe ngata pē ia ʻi he moʻui ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻakai ʻoku tolonga ki he moʻui taʻengata. Ko e misiona ia ʻoku ke ke ngāueʻi. ʻIkai ngata pē ʻetau aʻu ki langi ʻo feohi pea mo hotau fāmili kuo tō tau ʻi he fononga, ka te tau aʻu ki langi ʻo feohi mo kinautolu ʻa ē naʻe mole ai ʻetau ivi ʻi he ngāueʻi ʻo e puleʻanga ʻo langi. Toitoi mai leva e talaʻofa. Tohi ʻa Mātiu vahe 6 pea mo e veesi hono 33. Fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Kau fakalea, fuofua fai ʻa e ngāue ʻo e misiona ʻo e kosipeli. ʻA ia ke lava. Tukuange kia langi ke toki fai hono fakakakato atu ʻa e nāunau ʻoku fiemaʻu ke fakakakato atu ki homou ngaahi loto fale. Fakamālō ki he ʻEiki, fakamanatu mo e akonaki ʻoku fai mai ʻi he lēsoni ko eni kiate au, ke ʻoua toʻo tokanga mei he meʻa ʻoku totonu ke muʻomuʻa. Hoko atu, kātaki ʻEletā, ta aʻu eni ki he konga hono ua ʻo e lēsoni, Becoming a Blessing to the Whole World, ke hoko ko e tāpuaki ki he māmani. Talanoa mai ange ki he misiona naʻe hanga ʻe Sihova ʻo ui ʻa ʻĒpalahame ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko eni ʻa e taha e fakakaukau, pea mei he talanoa ko ia ʻetau ako Pēpeli. ʻI he veesi 8 pea mo e veesi 9 e meʻa naʻe fai ʻe Sihova ki he kakai. Talamai naʻa ne hanga ʻo veteki kinautolu. ʻA ia ko ʻenau haʻu pea mei heʻenau ngaahi lea, nau ʻalu pea nau nofo movete ʻi he māmani ko eni. ʻA ia ko e faʻahinga naʻa nau ʻalu ʻi he faʻahinga lea ʻoku nau maʻu, nau nofo he fonua pē taha. ʻA ia naʻe fakamovete kinautolu he māmani ko eni. ʻOku hangē tofu pē ko hono ui he ʻOtua kitautolu. Ka ko e taumuʻa ko ē ʻa e ʻOtua ʻi heni naʻe ʻikai ke ne tautea pea hoko ko ha malaʻia ki he kakai, ka naʻa ne hanga ʻo ʻomai kinautolu ke nau maʻu ʻa e tāpuaki, ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻene ngāue. Pea ʻi he ʻi he konga ko eni ʻo e Mōnite ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ko e ke tau hanga ʻo sio ki he tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai maʻa koe pea mo au, ē, ʻa e fononga ʻa kitautolu. ʻO fakafou mai ʻia ʻEpalahame, ʻi he ui ko ʻEpalahame. Naʻa ne hanga ʻo ui ʻa ʻEpalahame ke ne mavahe mei hono fonua, mo hono kāinga, fale ko ē ʻo ʻene tamai, ki he fonua ia, ʻe toki hangē pē he ʻOtua ʻe fakahā ki ai. Ko e tokotaha tui moʻoni pē te ne malava ke fai e tali e ui ko eni. Tokotaha pē ʻoku ne tali moʻoni ʻa Sīsū. Teʻeki ke sio ʻa ʻEpalahame kia Sīsū ke ne hanga ʻo maʻu. Ka ko e tuʻunga ko eni ʻa e fehuʻi ko eni pea mo e ui ko eni, naʻe ʻikai ke hanga ʻe ia ʻo fakamahuʻingaʻi ha toe meʻa. Naʻa ne tuʻu ia ʻo ʻalu. Ke ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu pea fakalotolahi kiate kitautolu. Ko e ui ʻa e ʻOtua ki heʻeta moʻui, ki ha potu pē, ʻikai ke ʻilo ki ai, ka kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tokateu ʻa e lelei ko ia maʻa kitautolu. Pea ko e ʻuhinga eni, ke haʻu ʻa ʻEpalahame, he ko e kakai ko ē naʻe veteki, te nau kei ngalo, loto ngalo pē kinautolu e meʻa ko ē naʻe hoko ki heʻenau moʻui. Kia Noa pea mo ʻene fānau, naʻe ʻoange ki ai e talaʻofa, nau movete atu. Mou fakatupu pea mou fakatokolahi ʻa māmani. ʻUhinga e ʻOtua ke nau movete. Ko eni toe fai pē ki he fānau ko eni ʻi he langa ko eni e tauʻapēpeli, kuo nau movete atu. Ka ko e fakaʻamu e ʻOtua ʻoku ʻi ai hano tāpuaki te tau hanga ʻo maʻu ai. Pea ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau tuʻu ai, ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au, ko e tali ʻo e ui ko ē ʻa e ʻOtua, he kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo teuteu ʻa e hala moʻou he fononga ko ia. Kapau ʻoku ui e ʻOtua, he ko e taimi lahi toketā te u fehuʻi kiate koe, naʻa ke palani fakakū te ke ʻi heni he fonua ko eni. Ē? Naʻa ke palani fakakū te ke puna mei he state ko ē ki he state ko ē, ko e tala ʻene folofola. Naʻe fēfē nai haʻaku? Ke nofo koe mei he state kehe, ʻoku ou nofo he state kehe, ta haʻu lōua pē mei he fonua kehe. Ko e hā nai e fakaʻamu ʻa e ʻOtua meia koe pea mo au ko eni? Kuo ne hanga ʻo ʻomai kiate koe, ke ta ʻalu. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga kuo ke maʻu ʻa e talēniti kotoa ʻo e moʻui ko eni, ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ʻa e meʻa ke ke hoko koe ko e maama. Ke moʻui ai ha laumālie ʻi he kaungāʻapi, pe ʻi he fononga, ʻi he fonua ʻoku ke ʻi ai. Pea ko e fakalotolahi ia ki heʻetau fononga, kuo tau movete mai he maama ko eni, ka ʻoku taha pē hotau fatongia ke fai, ko ʻetau fakamuʻomuʻa ʻa Kalaisi ʻi heʻeta moʻui, pea ʻe ulo leva e maama mo e ʻulungaanga ʻo Kalaisi ʻi heʻeta moʻui. Pea toki fai e tali fehuʻi ko e laumālie ia te ne hanga ʻo fai ʻi he anga ʻeta fononga. Pea ʻoku ou tui ia ʻi he lēsoni ko eni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ʻeku moʻui. Ko fē pē poto ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakaʻamu mai e ʻOtua ke u hoko au ʻaonga ʻi he poto ʻoku ou ʻi ai. Mālō ʻaupito, toketā. Fakamālō lahi atu, ʻEletā, e fakakaukau. ʻOku mālie kiate au hanga he lēsoni ʻo tala mai, naʻe ui ʻa ʻEpalahame ke hoko ko e tāpuaki ki he māmani. Ē? ʻI heʻete sio ko ē ki he ngaahi talaʻofa naʻe talanoa ki ai, ʻi he Sēnesi vahe 3 pea mo e veesi hono 15. Hili ange pē tō ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, naʻe fekau he ʻOtua naʻe tō ai ʻa e tāpuaki, ʻa e ʻuluaki talaʻofa, ʻikai ko e tāpuaki, ʻuluaki talaʻofa. ʻE hanga he tangata ʻi he hako ʻo e fefine ʻo laiki e ʻulu ʻo e ngata, pea hanga he ngata ʻo fakavolu hono muivaʻe. Ko e ʻuluaki talaʻofa ia. Pea ko e taimi ʻoku ke lau ai ko ē ʻa Sēnesi vahe 12, pea mo e veesi ʻuluaki ki he 3, ʻoku tulimui ai pē ʻa e talaʻofa ko ia, ʻe haʻu e talaʻofa ko ia ʻi he hako ʻo ʻEpalahame. Taimi ʻoku ke ʻalu ki he tohi ʻa Sēnesi vahe 17, pea mo e veesi hono 19, ʻoku talanoa e tohi ʻa Sēnesi vahe 17 ki he veesi hono 19, mo e fakakaukau ʻe hanga ʻe haʻu ʻa e palōmesi ko eni ʻi he hako ʻo Sēkope, pea haʻu ia ʻi Pētelihema. Ko e kikite eni ʻa Pelami. ʻA e palōfita ko eni ko Pelami. Tohi ko ē ʻa ʻĪsaia, pea mo e vahe 9, mo e veesi hono 6, ʻoku talanoa ai ki he tāpuaki tatau ko eni. For unto us a child is born. Te tau maʻu ʻa e foha ko eni. Ko e hā e foha ko eni? Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ko e ngaahi huafa eni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu vahe ʻuluaki pea mo e veesi hono 21, ʻoku ne tala mai ʻa e fakakakato ʻo e talaʻofa ko eni ki he māmani fakalūkufua ʻi he hako ʻo ʻEpalahame. Haʻu ʻi he haʻa ko ē ʻo ʻĒpalahame. Ko e hā e talaʻofa ko ia, tala kia Siosefa. Te ke ui ʻa e tamasiʻi ko hono hingoa ko Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū Kalaisi, te ne fakamolemoleʻi ʻa e ngaahi angahala kotoa pē ʻo māmani. Pea ko hono huafa ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻe ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e tāpuaki ki he māmani. Mālie kiate au taimi ko ē ʻoku lēkooti ai ko e Hepelū vahe 11 veesi 8 mo 9, ʻa e tali ʻa ʻĒpalahame. Ko e tui naʻe talangofua ai ʻa ʻĒpalahame ʻi hono ui ia ke ʻalu atu ki ha potu te nau maʻu ʻamui ko e nofoʻanga, pea naʻa ne fononga ʻo ʻikai te ne ʻilo pe ko e ʻai ke ʻalu ki fē. Ko e tui naʻa ne ʻaunofo ai ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, veesi 10, he naʻe ʻamanaki ʻe ia ki ha kolo kuo ʻai hono ngaahi tuʻunga ʻa ia naʻe langa mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Tolu ʻa e founga naʻe hoko ai ʻa ʻĒpalahame ko e tāpuaki ki he māmani. ʻUluaki, ko e tui naʻe talangofua. ʻOua naʻa faifai ai pē ha taimi naʻa ke fakakaukau ai ʻoku ke tui kia Kalaisi, ka te ke lava pē ʻo filifili ngaahi meʻa ke ke talangofua ki ai. ʻIkai. Ko e tui ʻoku ʻalu vakavakaua pē mo e talangofua. Faith and obedience. He ʻoku hanga he talangofua ʻo fakahaaʻi ai ʻa e tui. ʻUluaki ia. Ua, ʻaunofo ʻi ha fonua muli. Ko e ua ia meʻa naʻe tala kia ʻĒpalahame. Tuʻu ʻa ʻĒpalahame ʻalu ki he fonua Kēnani, hala ha fāmili, kē ai pea mo Lote, māvae ai pea mo Lote, pea nofo ai ʻa e pēteliake ko eni ʻi he fonua ko eni. ʻIkai ko hono fonua. Ko e fonua naʻe ui ke ʻalu ki ai. Hala ke fakalata, ka naʻe nofo ai, ʻaunofo ai. Pea tō atu ai pē mo e fakamanatu he veesi 10. Ko e hā e ʻuhinga, naʻe ʻalu ʻa e pēteliake, nofo ʻi he fonua ko eni ko e ʻuhinga, naʻe ʻi ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua kiate ia, tangata, tuʻu ʻo ʻalu, ʻoku ʻikai ke maʻu ho pale ʻi māmani. ʻOku ʻi ai e ʻapi ʻoku langa ʻe he nima mo e mālohi ʻo Sihova ʻoku teuteu atu maʻa koe ʻi langi. Ko hono fakalea pē taha kāinga, kapau ke kau ʻi he misiona ʻa e ʻEiki pea ke tuʻu ʻo fai ʻene ngāue, te ke taʻelata, te ke ʻaunofo, neongo ko hoʻo nofo pē he fungavaka pē ʻoku ke ʻi ai, pe ko e ʻapi pē ʻoku ke ʻi ai, pe ko e fāmili pē ʻoku ke ʻi ai, pe ko e sosaieti pē ʻoku ke ʻi ai. Te ke ʻaunofo pē ai. Ka ʻoua te ke sio ki ai he ko ho pale, ʻikai ke maʻu ʻi māmani. Toki haʻu ia mei langi. Fakamālō atu ʻe ʻEletā Vahevahe, hoko atu ki he ʻaho ko ē, ʻa e ui ʻo ʻĒpalahame. Talanoa mai ange ki he ngaahi meʻa naʻe hoko kia ʻĒpalahame, ʻi heʻene mavahe pea mei he fonua, pea mo e ngaahi fehālaaki naʻa ne fai, pea ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku tau ako ki ai. Mālō ʻaupito, ʻEletā ē. ʻA ia ʻoku tau haʻu eni ki he vahe 12 ʻo Sēnesi ki he talanoa ʻo e tangata kuo ui he ʻOtua ke ne fakamisinale. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai pē ʻi he kamata ʻo e tuʻunga ko eni, ʻa e ta fononga, heʻikai taʻefou ʻi ha faingataʻa. Pea ko e tangata misinale eni ʻi ʻIsipite, tō ʻa e honge ʻi he fonua, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻatokoni, pea ko e fakakaukau eni ko ʻena haʻu eni ki ʻIsipite. Pea kimuʻa ke na hū ki he matapā naʻe ʻalu hake pē fakakaukau fakaetangata ia ʻiate ia. Ta ʻuluaki siofi pē ʻa e meʻa ko ē te ta sikiua, te ta malu ai, ko e hā nai e meʻa te u haʻata lelei. ʻOku hoko pē taimi kotoa. Ka tau ʻalu ki ha feituʻu, ko e meʻa ia ʻuluaki muʻa hake ko e fakakaukau fakaetangata. Pea ne fakatokangaʻi ʻe ʻAta hono hoa, ʻene fuʻu hoihoifua, ʻe ʻi ai e palopalema ʻe hoko, he faifai pea te mate ia. Pea tala mai leva he veesi 12 mo e 13, naʻe kiʻi loi ʻa ʻĒpalahame. ʻA ke ne talaange ki he hoa, kuo u ʻosi ʻiloʻi, kapau te u tala atu ko hoku hoa koe, ke hoihoifua, ʻe ʻave koe ʻe Felo, ka te nau hanga ʻo tāmateʻi au. Manavahē ke mate, falala ē pea mo e loto fakaetangata. ʻE ngalo ange ia ai ko e ui, tokotaha naʻa ne ui ia. Tokotaha ko ē naʻa ne haʻu ai pea mei he fonua ke ne mavahe. Pea ʻi he tala ʻi he folofola naʻe ʻalu atu ai ʻa Sela kia Felo. Tala mai naʻe maʻu e meʻa kotoa pē naʻe foaki kiate ia. Naʻe foaki ia kia Sela. Ko hono ʻuhinga ko e hā, he naʻe hoihoifua ʻa Sela. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe hoko ai e fakakaukau ko eni, ka ʻi sio ko hota ʻOtua, ne fakatokangaʻi mai e tōnounou ʻa ʻene tangata misinale. Ka naʻe ʻikai ke ne nofo ai e ʻOtua ke ne tautea. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi he tafaʻaki ʻe taha, naʻa ne foaki e meʻa kotoa pē naʻa na fiemaʻu kia Sela. Pea ko e ui naʻe ui ʻe Felo, ʻomai ki heni ʻa ʻĒpalahame. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe ʻĒpalahame he veesi 18. Ko e hā e meʻa kuo ke ʻikai ke ke tala mai totonu kiate au? Ko ho hoa ko Sela. Ka neongo ia naʻe fakahoʻata pē he ʻOtua, ngāue pē ʻOtua he meʻa kotoa, tala mai naʻa ne lea pē ia ʻia Felo ʻi hono loto. Pea lea pē ʻa Felo. Ka ko e kotoa ko e ʻave ho mali, tuku ke mo ʻalu, pea mo e kotoa e meʻa kuo u hanga ʻo foaki, ke toʻo ia ke mo ʻalu. ʻE toketā, ʻa e kau fanongo, ko ena ha taimi ʻoku ke fononga ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ui kiate koe pea ke fehangahangai pea mo ha ngaahi fili pehē. Pea ke manatua ʻoku ʻiate koe maʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻI he matapā ʻo e faingataʻa, taimi lahi tau fā pē ki hota ivi pea mo hota poto mo hota mālohi. Kae ngalo ange ʻe taua e tokotaha naʻa ne hanga ʻo ʻomai koe ki heni. Pea ko e ui ia ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi, te u ʻiate koe maʻu ai pē. ʻI ha potu pē, ʻi tahi, ʻi ʻuta, ʻi he ʻea, ʻi ha feituʻu pē. Mateuteu koe, ko ho ʻOtua koe ʻaneafi, naʻa ne ʻomai ki heni, ko e ʻOtua pē te mo fononga, ke ʻosi ʻa hono fatongia. Pea ʻoku ou tui toketā ko e taha ia e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi ʻeku moʻui. Ko e hā pē kiʻi meʻa te u malava, pea ʻi he taimi ko ē ʻoku ou fai fakamātoato ai ʻoku ou fakamoʻoni ʻaki pē ʻeku moʻui. Ko hono ʻuhinga pea ko ʻene lelei ko ia pea ʻi he taimi ko ē ʻoku ou toe fehangahangai ai pea mo e faingataʻa ko ia, ʻoku ou ʻiloʻi hoku ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fua au mei he faingataʻa ʻi kuohili. Ko e hā e meʻa te u toe lotosiʻi ai he ʻaho ni? Pea ko e pole ki heʻeta moʻui he fononga ko eni, heʻikai haohaoa e fononga. Pea he taimi ʻoku ta haʻu ai ki he faingataʻa, ʻoua naʻa ta hiki hake hota loto mo ʻeta poto. Tuku ange ki he ʻOtua ke lea mai kiate koe ʻa e tali ʻoku totonu, pea mo e meʻa ʻoku lelei te ne hanga ʻo foaki mai kiate koe pea mo au. Mālō toketā. Mālō lahi. ʻOku hanga hoʻo talanoa ʻo fakamanatu mai kiate au ʻa e fakakaukau ko eni, ē? Ko e fakakaukau pehē ni. ʻOku malava nai ʻi heʻete kau ki he misiona ʻo maluʻi kita mei he fakatauhele ʻa e tēvolo? Ē? Ko u sio naʻa ke talanoa ko ē ki he loi ʻa ʻĒpalahame. Ui ʻa ʻĒpalahame he vahe 12 naʻa ta talanoa ki he talangofua ʻanenai. Ē, talangofua ʻĒpalahame, tuʻu ʻalu. Vahe 15 pē, veiveiua ʻĒpalahame. Ē, ko e hā e meʻa naʻe veiveiua ai, ongoʻi ʻe ʻĒpalahame kuo motuʻa, heʻikai ke toe maʻu ʻa e foha ʻo e talaʻofa. Pea talaange ʻe he ʻOtua, ʻĒpalahame, hū mai ki tuʻa, sio hake ngaahi langi. Sio hake ʻa ʻĒpalahame, hangē ha tahi e ngaahi fetuʻu. Pea tala atu leva ʻe Sihova, ke sio ki he ngaahi fetuʻu, ʻĒpalahame, ʻe tatau tofu pē ho hako pea mo e ngaahi fetuʻu. Kapau te ke lau leva he vahe 15, ʻalu hifo ki he veesi 6, pehē lau, pea naʻe tui ʻa ʻĒpalahame, and God credited him for righteousness. Pea naʻe lau kiate ia ko e māʻoniʻoni. Ko e vahe 15 ia. Ē? Ko e vahe 16 pē, pehē atu ʻe Sela kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame, kuo ta vaivai taua ke te maʻu fānau ia. Ko e fefine ngāue, haʻu ʻo ʻalu pea mo e fefine, ʻe maʻu ai e hako ke fakakakato ʻaki ʻa e talaʻofa. Ko e tuai pē hono fokotuʻu atu ʻe Sela, tō e pēteliake. Ko e fakakaukau eni ʻe kāinga ʻi he houa ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau mahino e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he tuʻunga, pe ko e lakanga he lotu, pe ko e ngāue he lotu, pe ko hoʻo fakakaungātāmaki ʻi he misiona ʻa Kalaisi, ʻo maluʻi koe mei he fakatauhele ʻa e tēvolo. Ē, ʻoua naʻa mau haʻu. Noa, hili ange ʻene malanga, hao ai pea mo hono fāmili, tō e lōmaki, hili pē lōmaki, efu ʻa Noa. Mōsese, hili ange hono tataki mai e fānau ʻa ʻIsileli, tō ko ē ʻa e ʻita ʻa e kakai, mofisi ʻa Mōsese, hapoʻi ʻe ia e fuʻu maka. ʻIkai ke lea pē ki ai ʻo fakatatau ki he lea ʻa Sihova. Tēvita, hili ange ʻene tuku hifo ʻa Kolaiate, tō ʻa Tēvita ʻia Patisepa. Solomone, foaki ange ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e poto mo e ngaahi lelei ʻo e māmani ko eni, ʻave ange kiate ia, pea tānaki atu ki ai e ngaahi ngeia kehekehe. Pea ʻi he fakamuimānoa e talanoa ʻa Solomone, tō ʻa Solomone. Haʻu. ʻOku ʻikai ke hanga ʻi he ui, pe ko e lakanga, pe ko e tuʻunga, pe ko e ngāue ʻi he lotu, ʻo maluʻi kitautolu. In fact, let me go further. ʻOku lahi e taimi, ʻoku hanga ʻete ngāue he lotu, mo e tuʻunga ʻoku te maʻu he lotu, ʻo hoko ia ko e fakatauhele kia koe pea mo au, ʻi heʻetau moʻui fakalaumālie. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi, ʻuluaki, naʻa te fakakaukau, te sai, te ngāue he lotu. Ko e hala vave taha ia ki he haʻu ʻi he feohi ʻoku fai. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi te pehē te lelei he ʻoku te ngāue he lotu. ʻIkai ʻaupito. It's a privilege ke te ngāue maʻa e ʻEiki. It's a privilege. And I am humbled. Ko e fie ngāueʻaki he ʻEiki, tokotaha hangē ko ʻEletā ka maʻu he ʻoua. Ko e maluʻanga ʻa e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻi he ngāue fakalotu. Ko e maluʻanga ʻa e Kalisitiane, ʻoku maʻu pē ia he toitoi ʻa e moʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa hanga he ui, ʻoua naʻa hanga he ngāue, ʻoua naʻa hanga he ngaahi fakahingoa, leipolo ʻo e moʻui ko eni, faifekau, ʻeletā, ʻo hanga e ngaahi leipolo ko ia, ʻo ʻata ko ē ʻa e ʻata hala, ʻoku ke mālohi, ʻoku ke lelei, ʻoku ke sai, tuku ia, te ke tō ai. Manatu maʻu pē ko e tēvolo, ʻoku ne kumi, hangē ha fuʻu laione ngungulu, ke ne fakapuke kitautolu. Ko e matoʻo pē mata meia Kalaisi, ko ʻetau haʻulu ia, ʻi he fononga ko eni. Tuku atu, ʻa e fakakaukau ko ia, ka ta hoko atu, ʻe, mālō. Faifekau, ʻe, ʻeletā, ʻe. Ta ʻalu ki he ʻaho Pulelulu. The early church and comfort zones. Talanoa eni ki he siasi, ʻuluaki siasi, ʻi he tohi ko ē ʻa Ngāue, pea mo e ngaahi ʻēlia ʻoku tau anga maheni, ʻoku tau lata ke tau nofo pē ngāue ki ai. Talanoa mai ange ki he taimi naʻe movete ai ʻuluaki siasi ʻi he ʻaho ʻo e kau ʻaposetolo, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, Toketā. ʻOku ou tui ko e ʻi he vahe mahuʻinga eni, ʻi he tau haʻu eni ke tau talanoa ki he siasi. Pea ʻosi ange ʻaho ni te tau fakakaukau pe ʻoku pehē nai e siasi he ʻaho ni. Ko e siasi eni he kuohili. Tau sio ki he moʻui ʻo e ʻaho ni pea mo e tataki ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene feinga ko ē ʻa ʻene taumuʻa, pea ngāueʻaki ʻa ʻEpalahame ko e saliote ia ki heʻene fakakakato e fatongia pea mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Kae kei aʻu eni ki he siasi eni ʻo Selusalema. Ko e meimei ko e kakai Siu pē eni. Kuo nau nofo lata ʻi he ngāue ai ʻa e kau ʻaposetolo eni, talamai kuo nau saiʻia pē he ngāue, ʻi he faʻahinga naʻa nau saiʻia pē he ngāue hangē ko Pita. ʻIkai ke toe loto nautolu ke toe mavahe pē ki ha toe kakai. Nofo pē nautolu he kakai Siu. Faʻahinga nau lea taha pē. Nau lava ke nau talanoa pea malanga ki ai, nau fetokoniʻaki pē kinautolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakakaukau ia ki tuʻa, mei he meʻa ko ē naʻe tō ai ko ē e langa ko ē he tau ʻa Pēpeli. Ko e ngaahi fakakaukau, ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai kia kitautolu he ʻaho ni, ko e souni ʻo e fiemālie, ko e lataʻanga ia ʻo e tangata ʻo e māmani ko eni. Ko hai ʻe toe mavahe kapau ʻoku ou maʻu pē ha kiʻi kato he meʻa ʻoku ou fai he taimi ʻoku ou haʻu ai ki he siasi ko eni ʻoku ou kau ki ai. ʻOku ou fiemālie pē au he ʻoku nau hanga pē nautolu ʻo ʻomai e malanga pea ʻomai e meʻa ke u nofo heni. Pea ʻoku mau femahinoʻaki ko e lea fakatonga. Ke ne hanga ʻo fakamanatu mai kia tautolu e meʻa ko ē naʻe hoko he siasi kimuʻa, ke ʻoua naʻa toe hoko ia he siasi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e tonu ia ke tau hanga, ko hono ʻuhinga ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo naʻinaʻi mo e akonaki mai kia kitautolu mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa tau toe fou he hala tatau. Ka ko e fakaʻamu ia, talamai, ko Paula pē eni ko e tangata Siu. Naʻa ne kamata hono lavakiʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Tuʻu hake pē ʻa e tangata Siu pea ne haʻu pē ki he siasi ko eni, ko e siasi ko e kau Siu. Kamata leva ke tukulele siasi. Kumi moʻui. Taumuʻa ko e tangata tāmate mo e tangata fakaaoao he fonua. Ka naʻe ʻuhinga ia ke fakakakato e fatongia naʻe ui ki ai e ʻOtua. Nau movete. Faʻahinga ʻoku ʻalu ki Samēlia, Siutea. Nau movete kinautolu ia ko e ʻuhinga ko ʻenau hola pea mei he meʻa kuo fai ʻe Paula hono fakamoveteʻi kinautolu. Ka ko e meʻa ʻoku mahino mai kiate au ʻi he lēsoni ko eni, Ko Pita ia ʻi he tohi Kalētia vahe 2 veesi 8. Naʻe manako pē ia ke nofo pē pea mo e kakai Siu. ʻIkai ke fie ʻalu, ʻikai ke loto ia ke ʻi ai ha taimi kuo ʻasi mai kuo kau fakataha pea mo e kakai Senitaile. Ko e tuʻunga, ko e kau ʻaposetolo eni ʻa e ʻOtua. Kuo fakahoʻata mai he moʻui ko ē ʻenau ngāue, ʻoku ʻikai ke nau saiʻia kinautolu ke fai, ke nau ʻalu atu ki tuʻa, pea mei he souni ʻo e fiemālie. Tala mai he tohi ko ē ʻa Kalētia vahe 2 veesi 11 pea mo e 12. Ka ko Paula, naʻe ʻikai loto ʻa Pita ke haʻu ki he kau Senitaile, ka ko Paula naʻe nofo ia ki he kakai Senitaile. ʻA e tangata ko eni naʻa ne hanga ko ē ʻo fakamoveteʻi kinautolu. Fakatangaʻi ko ē ʻa e kakai Siu. Pea ne haʻu ki he kau Senitaile. Ko e meʻa ʻoku mahino kia kitautolu heni ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Taimi lahi tau filifilimānako pē. Pea ko e hā e ʻuhinga ʻoku nofo loto he filifilimānako e fai ʻa e ngāue. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau loto ke tau mavahe atu mei he souni ʻo e faingofua. Ko e fihaʻi eni e kau faifekau ʻoku ou fanongoa e ngāue. Ka ui koe ke ke ʻalu ki he motu ko ē, ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu au. ʻI ai hono ʻuhinga, ko hono ʻuhinga, ko e fiemālie maʻaku. Ka ʻi he taimi lahi ʻoku hoko e faingataʻa, ke ne hanga ʻo akoʻi, kuo ke hangē ko e ʻOtua fiemaʻu ke ke maʻu e tāpuaki, hoʻo fetaulaki pea mo e faingataʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻOtua, tau ʻalu atu mei he souni ʻo e fiemālie pea ke fehangahangai pea mo e faingataʻa, pea ke toki ʻiloʻi ai e mafai pea mo e mālohi e ʻOtua ʻoku ne ui koe pea mo au. He ko e taimi ʻoku ta nofo ai ko ē he souni ʻo e fiemālie, taimi lahi ʻoku ngalo e mālohi ʻa e ʻOtua, pea mo e ui ʻoku ne fai maʻau pea mo au, ka ta ʻohake ʻe kitaua kitaua. Ka ko eni, hangē ʻOtua toe fakamovete pē ʻa e kāingalotu. Ko hono ʻuhinga ko e hā, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ke tau maʻu ʻa e tāpuaki ʻo e ʻalu atu ke tau fakamoʻui ha laumālie. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he konga ko eni, Toketā, ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu, pea mo toe fakamamafaʻi mai, ʻoua naʻa ta nofo ʻi he fiemālie. Ka ta tuʻu hake ke ta ʻalu ʻo fai ʻa ʻene ngāue, he ko e ngāue ʻaʻana. Kuo ne kamata, te ne toe fakaʻosi pē, ka ʻoku ne fakaʻamu koe pea mo au ke ta maʻu e tāpuaki ko ia lolotonga e fononga e pilikimi ko eni. Mālō. Mālō lahi ʻe ʻEletā. ʻOku ou fiefia hoʻo fakatalanoa, naʻa ke laveʻi ai pē ʻa Pita ʻi hoʻo talanoa. Pea ko e vahe 10 veesi 9 ki he 15, mo e veesi 28 ki he 29, tohi ko ē ʻa Ngāue. ʻOku talanoa ai ki he misi naʻe maʻu ko ē ʻe Pita. Naʻe maʻu e misi ʻe Pita ʻa e vīsone. Ke tuʻu ʻo kai, fiekaia ʻa Pita. Pea ko e makape hake ʻa Pita ʻo kai, ke tuʻu ʻo kai, sio hifo ʻa Pita ki he fuʻu tupenu naʻe tuku hifo mei he langi, ko e puaka, ko e ʻuo, ko e feke, ko e kai ke ʻilo mau ko e ngaahi meʻakai ifo. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau lava siʻi kai ko e kau ʻaofito to. Ē? He kai ʻOtua tuʻu ʻo kai. Mai tokolahi ʻoku nau ngāueʻaki e ngaahi veesi ko eni ke fakangofua ʻaki ʻa e kai ʻa e ngaahi meʻakai ʻoku fakatapui he folofola. ʻE kehe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai e lēsoni he houa ni. Ka ʻoku hanga he veesi 28 pea mo e veesi hono 29, tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 10, ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻoku mou ʻilo, ko e meʻa ʻoku ʻikai ngofua ʻi he tangata Siu ke fakataha mo e tangata mei he puleʻanga, mei he puleʻanga kehe, pe ʻalu ki ai, ka kuo fakahā ʻe he ʻOtua kiate au, ke ʻoua naʻa ku ui ko e taʻetapu, pe taʻemaʻa ha tangata ʻe tokotaha, ko ia naʻa ku haʻu ai ʻo ʻikai pangataʻa ʻi he fekau mai kiate au, pea ko eni, ʻoku ou fehuʻi, pe ko hai, ko e hā ai kuo mou fekau mai kiate au. Fekau ʻa Pita ke ʻalu ki he kakai ko ē ko ha Siu, ke tala ki ai ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. Pea ko e faingataʻa naʻe feohi mo Pita. Tatau pē mo hono pehē atu ki ai Pita tuʻu ʻo kai ha puaka. Talu e tupu ʻa Pita, teʻeki ke ala mahalo ʻa Pita kai ha puaka, he ko e Siu. Ko e pehē atu ko ē ki ai ke tuʻu ʻo ʻalu ʻo lea ki ha tokotaha, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ʻoku feohi mo ia pea naʻe kau ia ha tokotaha naʻe pehē ʻe he kau Siu ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu e puleʻanga ʻo e langi. Ko e faingataʻa tatau pē ʻi he vīsone ke tuʻu ʻo kai, ko e faingataʻa tatau pē naʻe maʻu ʻe Pita he taimi naʻe ʻalu ʻo sio ki he kakai ko eni. Fele pē ngaahi lēsoni ʻoku ou maʻu mei heni, ʻEletā. ʻUluaki ngaahi lēsoni ko e tala ʻo e pōpoaki, ʻoku ʻikai toe fai ia ki ha faʻahinga fakakalakalasi. ʻOku angahala tatau kotoa pē. Tuʻumālie, masiva, ako lelei, taʻeako, mālohi, vaivai, tangata, fefine, ʻAhofitu pe ko ha fungavaka kehe, Tonga pe ko ha muli, ko e pōpoaki ʻa langi ʻoku fiemaʻu ke tala ki he tokotaha kotoa pē. Ko e ua ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke fai ʻete tala ʻaki ʻete ongo. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ʻete tala pōpoaki ʻa ʻete ongo. Ko e meʻa kākā ka ko e ongo pea mo e loto ʻo e tangata. ʻOku tala ʻa e pōpoaki koeʻuhi kuo fekau kita ʻe he ʻEiki ke tala. ʻOua te te manavasiʻi koeʻuhi ko ʻete sio fakaetangata. ʻOku ʻikai ke u taau, ʻoku ʻikai ke u feʻunga, ʻoku ʻikai ke u mateuteu. Ko hono moʻoni eni. Koloa pē hoʻo loto ke ke tala Kalaisi, ʻio, ngāueʻaki au ke u fai e tala ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko e fakanaunauʻi koe ke fai e tala ʻo e pōpoaki, ʻoku haʻu ia pē meiate ia. ʻOku ou mahuʻingaʻia he konga ko eni, ʻEletā, neongo pē ʻoku fakalōloa ʻeku talanoa. Ka ʻi he tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 11 pea mo e veesi hono 19, ʻoku mālie ia he fakalea. Pea hili eni, sorry. ʻI he vahe 11 tohi ko ē ʻa Ngāue, pea mo e veesi hono 19. Vahe 11, pea mo e veesi hono 19, kātaki talitali mai. Vahe 11, mo e veesi hono 19, pehē hono lau. Pea ko kinautolu naʻe fakamovetevete ʻi he fakatanga naʻe tupu ʻia Sitīveni, naʻa nau fononga atu ʻo aʻu ki Fīnesi, mo Saipalo, mo ʻAniteoke, ʻo malanga ʻaki ʻa e folofola ki he kakai kotoa pē. Tulou. ʻOku ʻi ai e fakakaukau foʻou, ʻEletā, ʻoku ou maʻu he taimi ʻoku ou nofo ai he veesi ko eni. Mahalo ʻoku sai ke tau tuʻu, ke tau ʻalu ʻo tala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau tatali ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ke fakamovete ʻaki ai kitautolu mei he meʻa ʻoku tau nofo ai, pea tau toki ʻalu ʻo tala e folofola ha feituʻu kehe. Mālie kiate au ʻa e fakakaukau hoko ʻa e mālōlō ʻa e tangata ʻa e ʻEiki Sitīveni, ke hoko ia ko e makatuʻunga ke tekelele ai ʻa e kau Siu, ʻa ē ʻoku nau tui ʻia Kalaisi, mei Selusalema ke nau mavahe ʻo ʻalu atu ʻo tala ʻa e fekau ʻo e ongoongolelei. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke totonu ke tau tatali ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ʻi he anga ʻetau nofo pea tau toki mātuku ʻo taki kumi ha feituʻu foʻou ke fai ai e ngāue. Unfortunately, hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Pēpeli, ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko heni. Pau pē ke te hifo hifo ʻi ʻOtua ʻo intervene, ʻo kau ʻi he anga ʻetau ngāue, koeʻuhi ke ʻoua te tau fiemālie. Naʻe ʻikai ke foʻi lea ko e souni ʻo e fiemālie, pe ko e sone ʻo e fiemālie. Mālie kiate au e fakakaukau ko ē. Ke ʻoua te tau nofo fiemālie ai. ʻIkai ke u fiemaʻu ke u toe nofo tatali ke tekelele ai ʻa Sihova. Mahalo ʻoku sai pē ke te tuʻu ʻo ʻalu ʻo fai e ngāue ʻi he feituʻu ʻoku ui kita ʻe Sihova ke te ʻalu ki ai. Pe ʻoku te saiʻia ai, pe ʻoku te lata ai, pe ʻikai. ʻOua pē naʻa ngalo, ko e fakanaunau ko ē ke ke ʻalu ki he feituʻu ko ia, ʻoku fai pē pea mo ia ʻe Sihova. Hoko atu ʻeta ako ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni ke tau kamata ai mei he feituʻu ʻoku tau ʻi ai. ʻEletā, talanoa mai angē ki he fakaʻamu ʻa e ʻEiki ki he taimi ʻoku tau vahevahe ai ʻa ʻene folofola ki māmani. Talanoa mai kātaki. Sai, mālō ʻaupito, Toketā, ko e taha eni ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku fai, pea ko e taha ia e faingataʻaʻanga ia ia ʻo e fononga ʻa e kau Kalisitiane. Hangē ko e fai e ngāue ko eni. He ko hono ʻuhinga ʻi he taimi tatau pē ko fē ʻa e faʻahinga kakai mo e feituʻu te u fai ki ai ʻeku ngāue. ʻI he taimi ʻoku ui ai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻA ia ʻoku ne ʻomai he veesi tefito ko ia ʻo e lēsoni ko eni naʻa ke lave ki ai he Tohi ʻa Ngāue vahe ʻuluaki pea mo e veesi hono 8. Pea te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema, mo Siutea kotoa pē, mo Samēlia pea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu. ʻI heʻetau ngāue, ko fē e feituʻu te u kamata pea mei ai. Pe ko fē e feituʻu ʻoku ou feʻunga ke u kamata pea mei ai. ʻA ia kuo ʻosi hanga ʻe he folofola ia ʻo fakamahino mai kia kitautolu. ʻUluaki e meʻa ke ta hanga ʻo mahino e feituʻu ʻoku ta kau ki ai, ʻoku fiemaʻu e mālohi makehe ia ke ta maʻu, ko hono ʻuhinga ke ta lava fai ʻaki, pea ta lava leva sio ko fē feituʻu te ta aʻu ki ai. ʻA ia ko eni ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate koe pea mo au, ʻa e mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni hono mālohi ke ta maʻu. Pea ʻe tatau ai pē pe ko e feituʻu ko ʻapi, pe ko siasi, ʻātakai, siteiti hoko mai, ka ʻoku fiemaʻu ʻa e laumālie ʻo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ta maʻu heʻeta moʻui. Ko e fakalea pē ia e veesi. He ko e taimi lahi, te ta malava ʻe taua ʻo ʻalu ʻo aʻu, pea te u lava ʻalu ki Nuʻusila, pea te u ʻalu ki ha potu pē. Pea kapau leva heʻikai te u maʻu ʻa e mālohi ko eni ʻi heʻeku moʻui, mahalo pē te ta hangē ko e talanoa ko ia ʻo e ngāue ʻa e taua ko Pēpeli. ʻE hoko pē ko e vaʻinga pē meʻa ʻoku ta fai. Ko e fiha nai e taimi ʻoku ta hanga ʻo fakamuʻomuʻa ʻa kitaua ʻi he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku fai ai ʻene ngāue? He ko e tōʻonga ʻi he taimi lahi, ʻoku ʻikai ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi kuo ta mole atu kitaua mei he taumuʻa ʻo e ui ʻa e ʻOtua ki heʻeta moʻui. Pea ki ha faʻahinga ui pē, pea kapau ko ha kiʻi ngāue siʻisiʻi, ka ko e ui ʻa e ʻOtua pea ke faitotonu ki ai, pea ke nofo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, te ne hanga ʻo ʻohake. Pea neongo ko e faingataʻa ʻe ʻi ai, te ne hanga ʻo fakahaofi koe mei he faingataʻa. Ka ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe he lēsoni ko eni ʻo ʻomai kia kitaua. Kapau ʻoku ke hoko kuo ui koe ʻe he ʻOtua ko e tamai ki he fāmili, ui koe ko e faʻē ki he fāmili, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku ke maʻu ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo moʻui e mālohi ke ke fakamisinale ki hoʻo fānau. Ha taha ʻoku ne haʻu ko ho loto fale. He ko e taimi lahi ʻoku faingofua ke ta ʻalu taua ki tuʻa, kae ngalo ʻa kitaua e feituʻu ʻoku ofi ʻuhinga ki ai ʻa e ʻOtua ʻa Selusalema. Ko hota fāmili ʻi he feituʻu ʻoku ui koe ki ai pea mo au. Pea ko ʻeku tui ko e taha ia e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito kimuʻa ke ta ʻalu atu. Pea ʻikai ke ngata ai, he taimi ʻoku ta ʻalu atu ai ʻo kau ki he siasi, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻoku ui kitaua ki ai. ʻI ai e talēniti kuo foaki mai kiate koe pea mo au. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke ke tuku ʻa e Laumālie ke ne fai e tataki pea ne foaki ʻa e ongo kiate koe, ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻi ai pea mo e lea ke ke lea ʻaki. He ko e taimi lahi ʻoku ta hanga ʻo lea pea ngalo ʻa e Laumālie kau ʻohake ʻa haʻaku e meʻa ʻoku ou malava ʻo fai. Pea ko e hoko mai e faingataʻa, ko e vavevave e tō ki lalo. ʻIkai ke malava tuʻu maʻu. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e meʻa ʻoku ne hanga ʻo akonekina ʻeku moʻui. Ke ta ʻalu atu, pea mei, ke ta nofo, ke ta kamata ʻi Selusalema, pea ta toki ʻalu ki Siutea, ʻoku hoko ia ko e fakatupulekina ʻeta moʻui. Pea neongo ko e fānau ē toketā, ko e taha ia e meʻa mahuʻinga he fononga ko eni. Taimi lahi ʻoku ta mole hota taimi pea ta ʻalu ʻo fakamoleki e ngāue ʻa e siasi he ngaahi feituʻu kehe ia. Kae hē ʻete fānau e meʻa ko ē naʻe tonu ke te kamata pē mei ai. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ne hanga ʻo akonekina ʻeku moʻui ke u kamata he meʻa ʻoku ou ʻi ai, ko eni ko ʻapi ʻoku ou kamata ai. Naʻa toki malava leva ke u mavahe atu ʻi he siasi. Pea mei he siasi te u malava ke u toe mavahe atu ki ha toe meʻa ʻe taha ʻoku toe fakamoʻui ki ai e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au ʻi he konga ko eni, ʻe toketā, ke fakamanatu kiate au ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou fai ke u kamata ʻi Selusalema. Ko ʻene lelei ʻa Selusalema, lelei ʻa Samēlia, lelei ʻa Siutea. Mālō, toketā. Fakamālō lahi atu ʻe ʻEletā, ʻa e fakamanatu fakalotolahi, ʻa e fakalototoʻa, ke kamata pē mei ʻapi. Ko e, ʻEletā, ʻoku ou fakamanatu atu pē te ke fai ko ē ʻeta fakamāʻopoʻopo. ʻA ia ko ʻeku tānaki fakaʻosi pē eni, pea ke fakamāʻopoʻopo ai pē ko ē ʻeta lēsoni. ʻOku ou lavea ʻi he fakakaukau ke kamata ʻi Selusalema pea kamata mei ʻapi. He ʻoku mahino kiate au ko e toʻo fatongia, taimi lahi. Lelei ange fakafōtunga, pea lelei ange talapōpoaki ʻiate kinautolu ʻoku ʻi tuʻa, ʻi he taimi ʻoku ou feohi ai mo hoku hoa pea mo ʻeku fānau. Fakamālō pē ko e ʻEiki ʻoku ʻaloʻofa, fonu kelesi, ke ne hanga ʻo ʻomai pē faingamālie, fakalelei, fakatonutonu ʻa e moʻui. Naʻe ʻi ai e potu tohi naʻa ku ʻalu ʻo toʻo mai, tohi ʻa ʻIsikeli. ʻIsikeli pea mo hono vahe 9 pea mo e veesi hono, te u lau pē mei he veesi 3 ki he veesi 6. Ke fakamālohiʻi ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko e misiona ia. Ko e talanoa eni ia ke fakaʻilongaʻi ʻa e kakai. Pea naʻe mole hake ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua ʻo ʻIsileli mei he selupi ʻa ia naʻe nofo ʻiate ai, ki he hūʻanga ki he fale, pea naʻa ne ui ki he tangata naʻe kofu ʻaki ʻa e tupenu lelei, ʻa ia naʻe ʻi hono vakavaka ʻa e ipu vaitohi ʻa e tangata tohi. Pea folofola ʻa Sihova kiate ia, ʻAlu atu ki he lotolotonga ʻo e kolo, ʻi he lotolotonga ʻo Selusalema, pea ʻai ha fakaʻilonga ki he foʻi laʻe ʻo e kau tangata ʻoku toe, mo e tangi, koeʻuhi ko e ngaahi fakalielia ʻoku fai ʻi loto ʻi ai. Pea naʻa ne pehē ki he toko nima naʻe toe, Ka ʻoku fanongo ʻa hoku telinga, muimui atu ʻa kimoutolu kiate ia ki he kolo ʻo taaʻi, ʻoua naʻa mamae ʻa homou mata, pea ʻoua naʻa mou manavaʻofa. Tāmate ke ʻosi ʻa e mātuʻa, mo e talavou, ʻa e kau finemui, mo e fānau tupu, mo e kakai fefine, kae ʻoua naʻa mou ofi atu ki he tangata kuo ʻai ki ai ʻa e fakaʻilonga. Pea kamata ʻo fai eni ʻi hoku potu ʻafioʻanga. Ē? Kamata e veesi naʻe toko taha, pehē atu ʻe Sihova, ʻAlu pea mo ho vaitohi, fakaʻilongaʻi ʻa e kakai ʻoku nau mamahi koeʻuhi ko e ngaahi fulikivanu ʻo e māmani ko eni. Pea ko e fakaʻosi, toe fekau leva e toenga. Pea mou ʻalu ʻo tāmateʻi ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau maʻu e fakaʻilonga. Pea ko e fakaʻosi, pea pehē leva ʻe Sihova, ʻOua te ke kamata mei he muli, ʻoua te ke kamata mei he funga vaka kehe, ʻoua naʻa ke kamata mei he kakai ʻoku nofo ʻi tuʻa ʻi Selusalema. ʻAlu pē ki hoku potu ʻafioʻanga, kamata ai ʻo ʻalu mei ai. ʻO nofo ʻEletā ʻo fakakaukau ki he vahevahe kuo ke fai mai. Ko e talanoa moʻoni, moʻoni, moʻoni. Meʻa fakaʻulia, ka ʻosi ange ʻetau ngāue ʻo fai ʻi he lotu, pea ʻikai ke aʻu hotau ngaahi fāmili ki langi, ʻikai ke nau maʻu ʻa e fakaʻilonga. Your first mission field, ko loto fale. Pea ʻoku ʻikai ke u toe lea atu au ia ki ha taha ʻi he ope, ʻoku ou lea pē kiate au pē. Mahino kiate au ʻa e tōnounou ʻa e fai fatongia. Mahino kiate au ʻa e tōnounou ʻa e tōʻonga ko e husepāniti, mo ko e tamai au. Tauange pē ke hanga he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ʻo fufū au ko e angahala mo e tōnounou ʻa e toʻo fatongia ʻoku fai. ʻEletā, ʻoku ou māfana. Mālō e fakamanatu mo e akonaki ke kamata hoku loto fale, pea toki sio atu ai ke hoko atu ʻa e ngāue ki tuʻa. ʻEletā, fakaʻosi mai pē ʻeta ako lēsoni ʻi he ʻaho ni, ʻa e fakamāʻopoʻopo, pea ʻosi pē ko ia ʻoku fai atu ai pē ʻeta lotu fakaʻosi. Mālō. ʻE Toketā, ʻi he houa fakakoloa ko eni, kuo ta talanoa ki he tōnounou ʻa e fononga. Pea ʻoku ta fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ha ʻOtua kuo ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ui kiate koe pea mo au, pea mo e hala fononga ʻoku ʻikai faingofua. Fakafetaʻi naʻe hā mai ki he kakai ʻi he langa e taua Pēpeli. ʻIkai ke ne haʻu pea mo e lōmaki pea mo e afi. Ka naʻa ne fakamuʻomuʻa pē ʻene ʻaloʻofa kiate kinautolu, ʻa e hala fononga ke nau maʻu ai e tāpuaki. Fakafetaʻi naʻa ne haʻu ki he kamataʻanga, pea ne haʻu kia ʻĀtama naʻe ʻikai ke ne fehuʻia ko e hā e meʻa naʻa mo kai ai pea mei he ʻakau. Ke ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fai, ko e leʻo ʻofa ʻoku ne fai ʻaki ʻa e ui. Pea ʻoku ne kei toʻo pē ʻi hono nima toʻomataʻu ʻa e mālohi e ʻofa ko ia ke ne tokoniʻi koe pea mo au ʻi ha faingataʻa ʻoku ta ʻi ai. Ka talanoa taua ki he tōnounou ʻa e fononga, kuo pau ke hoko ia he kuo hoko ʻa Sētane ia ke ne veuki ʻa e nofo ʻa e haohaoa ʻa e māmani ko eni. Pea ta nei pē ke pehē kuo haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata, ko e ʻuhinga ke pekia, ko e ʻuhinga ke fai e fakamoʻui, ke kumi mai ki he sipi mole. Pea ʻoku ne kumi mai ka ʻoku ne haʻu pea mo e first aid, ko e ʻū meʻa tokoni ki hono fakamoʻui ʻi hono nima he taimi kotoa pē. Kalasi kehekehe ʻo e tōnounou ʻo e moʻui ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻene vai ki ai, mo e faitoʻo ki ai. Ko e ʻOtua ia, pea mo e mālohi, ʻoku tonu ke ta fekumi ke ta fakamuʻomuʻa. Pea toe ngaahi meʻa ni, te ne hanga ʻe ia ʻo fakakakato. ʻI he fale fakamaauʻanga ʻo e maama ko eni ʻoku ʻi ai e kau fakaʻiloa, ʻoku ʻi ai mo e kau fakamoʻoni. Pea ko e tokotaha fakamoʻoni he fale hopo ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia e talamai he neipa ko e meʻa naʻa ku fanongo ki ai. ʻO ko e talamai ʻe hai e meʻa ko eni ko e meʻa ʻoku ou lea atu ʻaki. ʻIkai tali koe fakamaauʻanga ke ke haʻu ʻo lea ʻaki e meʻa ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ki ai. Fiemaʻu ke ke hanga ʻo fakamoʻoni ʻaki e meʻa naʻa ke sio tonu, naʻa ke aʻusia ʻi hoʻo moʻui. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua meia koe pea mo au. ʻOku fanongo ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ko koe pē te ke ʻilo pea ke aʻusia e meʻa ʻoku ke aʻusia he ʻaho ni pea mo e momeniti ko eni. Kapau te ke hanga ʻo aʻusia e kakato e mālohi ʻa e ʻOtua ʻoku ne haʻu mo ia ke foaki mai kiate koe pea mo au. Tuku ke ta hanga ʻo ʻahiʻahi. He ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ke hanga ʻo tala ki ho neipa. Meʻa ʻoku fiemaʻu ke hanga ʻo tala ki ho kaungā fononga. He ʻikai ke tau malanga kotoa pē. He ʻikai ke tau aʻu tautolu ki ʻAfilika mo e ngaahi feituʻu ko ia. Kae malava ho ʻulungaanga ke ke fakamoʻui ho kaungā fononga. ʻA kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ki he moʻoni ko eni. Kae ʻoua naʻa tau nofo he souni ʻo e fiemālie. Kae tuku ke tau mavahe atu. Ka ke talatalanoa pē koe ʻi he meʻa ʻoku fai he ʻOtua mo hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui. ʻOku ou tui ko e ui ia pea mo e fakakakato ia e fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku ou lau monū ai he houa fakakoloa ko eni. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo talamai kiate au, ko au ko e angahala ʻoku naʻa ne fekumi mai kiate au. Pea ʻoku ne fakaʻamu ia ke ʻomai ha moʻui foʻou kiate au ʻaki ʻeku tali ia. ʻA e meʻaʻofa loto langi ʻoku ne hanga ʻo foaki mai. ʻIo, hanga ʻo vete ange e lipine ʻo e taʻataʻa ʻo e ʻOtua ka u tali e meʻaʻofa loto langi. Ke u kau he ngāue, pea mo e ui ʻoku ne hanga ʻo fai, ke u tala ʻene pōpoaki fai fakamoʻui ki he taha pē te u fou ai. Mālō ʻaupito, Toketā. ʻA mālō, ke ta lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku ʻi ai ʻa e loto lavea lahi ʻiate au ʻi he houa ni ʻEiki. Mahino ʻaupito ʻe ʻOtua ko e misiona ʻoku ke ui mautolu ki ai. Ko e fai ʻa e ngāue, ʻikai ke ngata pē ʻEiki ʻa e talangofua ki he ui ʻoku fai, ka ʻoku toe lelei pē foki kia mautolu ke mau kau ʻi he misiona. ʻI he houa ko eni Tamai, fakamanatu mai kiate au, kamata ʻi Selusalema. ʻEiki, fele e tōnounou. Mahino ʻEiki, ʻikai ke faitotonu ki he fatongia kuo ui kimautolu ki ai ʻe he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki ke fakamanatu ʻo hanga ʻe he ʻEletā fakaʻosi ʻaki e Maʻake 10. Ke pekia he kolosi, ko hoʻo taʻataʻa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻemau ngaahi angahala, ʻe tōnounou ko. Taimi ʻoku mau mamaʻo ai mei he ʻAfiona, ʻoku ke kumi mai ke fakahaofi. Tamai, siʻi niʻihi kātoa pē ʻi he ope, kau mai ki he polokalama ako folofola ko eni ʻEiki, fai tāpuekina muʻa kinautolu. ʻOua naʻa ke tuku ange kinautolu ke nau tuēnoa ʻEiki. Kau ʻi heʻenau moʻui takitaha, ke hoko e ngaahi folofola ko eni ko e fakamanatu, fakaakeake, fakalotolahi, fakafoki e moʻui ki he tuʻunga naʻa ke fiemaʻu ke mau ʻi ai. Nonoʻo ʻaki ʻa mautolu e noʻo ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ke feohi ʻa mautolu ʻi he houa ko eni ʻEiki, pea ʻoua naʻa ngata pē ʻi he houa ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō muʻa kāinga hoʻomou meʻa mai ki he ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻOfa pē ke mou maʻu ha uike lelei, mo e talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e uike foʻou ko eni. Mou toe meʻa mai pē taimi ka tau he uike kahaʻu, ke hoko atu ai ʻa e ako folofola ʻo e kuata ko eni. Mou meʻa ā.